Tini chini o jaga o doctor naijak thanai tongo. Amo se mora sa lama nugye to. Kok saka rok sok tini. Tini tai boring nangliya. Tini no khitama kwlai ri mwsarnai. Mwsarna bwswngno tini. Bo ekdom funny si, rosjago ang bono. O bwrwi rok da, doctor thanai o. Doctor naijak gina. Kiki kasai, ansi kiki kasai. Tini watwi bai onek kwbang jak sindor rok bo bujak nai, because sindang dum khai. Buko. Ma manam. Bo tawo sigarok tisa jagai prak prak ma thumle. Sok paikha tabuk doctor chamber o ang naijakmani hwnkha hinkhe Mediscan o naijago, tini doctor appointment mamani sarigo se mansio. Hinkhe tei swrapsa por hwnkha hinkhe ani bari sok paiyano 8 number kwlaio ta ani, hinkhe bui naijak tongo ta. Kaisani kwrwi wngna bagwi. Doctor office o. Ang khe bini tamo? Sasurima. Sikla sasurima. Manwi chalaina hailaijak, doctor naijagwi yagwi, bini tabai khoroknwi. Ani mo, mokol. Thwi basi phai bo, thwi basi ma log logi no, ani logi sogwi tong phai tong khe. Watwi hai sukha tini pura phung sing watwi hai mani. Agartala o ang tini doctor naijak mano maya hinwi uansuk tongmani. Pakora chana nai tonglaio, tabuk hwnkha hinkhe doctor rok naijagwi paiya, kwini watwi sek sek bai kisa chai thana naio, nogo paitrang thangnai nogo borok phaijak ba, tabuk khe kisa manwi nai tonglaio chwng. Moji bai thik moji paiya haino habwi nai tong phailaio, tai selero hwnkhe ba dati nogo thana rok. Haikhe se ri naio nahari ha asugwi. Chwng koto chaui yakui bohok phali paikha ba sikla mangnwi phaijak, aborokni bagwi tabuk khe chajaknai pai tongo ta nogo thana swkang. Cha thana nai tonglaio tabuk horni mai misa chaliya ta. Oro mai se sali nungno swprak bai nini. Ani camera sitra manjak sama sinjak. Kaisa se phunuk re. Ma kutung kutung ko step thogo. Kutung o. Step cherum cherum na nango. Chalom dai tong nang se mano. No, chalom dai tong nang se mano ba. Thogo ni no. Birata tini chini ani bwsajwk wngwi thangkha, ano doctor rok ma phunugo bo phai sijak. Video bada khaina ba tabe ya. Chwrak tongmani phura. Bekereng simi tong su. Mo aming ni banda pu. Yora aming phaphani kosom no chari ma mle mo. Masa na khata de. Wa moyo. Wa moyo. Mani bini bwkhani bai teten bagwi naithokri maliya tang. Iko. Raisi paikha hinkhe bo. Tokhi chakni tokha. Bini bo noplis phuljak, ang bini noplis no onek naithokjagwi ang bo phulwi mana khai kon hari. Naithok khe. Nail polish phano noplis phano. Aske naithok. Ono colour hwnkhe tei naithok komna. Abo Julian si hwnkhe ba, mo doi kagla ule. Kaija? Kaija. 100 teka. Masa phone ta hwnkhe. Kandi masalai ta box tamdi. Box, box ready si china roi ko. Chwng kom ya. Masalai nai. Yoga khlaina khe masa khlai khe. Ani yoga no je nainai bo khai, saliya no lengmani cholo. Ang khlai rwani. Obo wngkha do. Bino ta soup khaimani bo. Chicken soup. Tabuk manwi thik khai tonglaio, hinkhe bino tani churi rok tikhlai kanwi tongthokha ta ang wngkha hinkhe. Churi rok hai leta peta wngjak hinwi nai. Mane bo thik thik khe dai rwna naio ta. Hwnkhe mo wngkha to bo kwchwkaini kok waisa phano. Hai phano ang kanwi naikha paper ni khulugwi. Khuchuru khulukjakya khusi bini amo. Bini ro perfume collection bo thas thas tongo. Hai phano motom motom. Mo motomjak sukha ang mar kheno, amo bai ang mon photo rok bui manakha. Chocolate hai kisa, chocolate bahai hai wngjak. Omo wngkha tang saimanya bahai jani bahai rok motom suinai jaya ta. Haiphano motom na amwi kaham kaham khe paitonwi rwo bo bini perfume collection kwbangma tongo. Phunukgani do ang kaisa kaisa khe je tongmani phunukgani ta nongno. Hwnkhe to perfume bahai rok aswk nai manthaya si tangwi hinkhe gari o kasa phuru tei bahai nai maya pura kwbangma muchungo. Bus gari rogo buino perfume phuljak bahai mankha kisa kwpai rwna muchungo ang teibo. Nahari mokol tormani. Haiphano perfume bokhok bo naithok naithok wngjago, ang le khibina muchungya. Olo paithang phano khibina muchungya ang tang jani bokhok rok. Mo khe Kashmiri earrings pho, bo Kashmir o thang phuru pai tongphaimani ta. Haino kainani tongyani haino paio kwbangma. Iko omo ta kaisa duita to haio bo total. Manwi kwbangma paijak do, abo swk bole kanjakya haino berajak nai lai komorok tang khaina pai hino rang ma gwnang bo. दिल में अब कोई ख्याल भी नहीं।